Hola a todos. Bienvenidos a este nuevo video de un iceberg bien épico del canal de Sniffling Loquendero. Bueno, iniciemos. Los dibujos de setup son aquellos dibujos de fondo que Sniffling coloca en sus vídeos para que haya más ambiente. Sin ellos faltaría mucho en los vídeos de Sniffling. Sniffling de momento solo ha creado un cómic sobre Liandy Maker, el cual puedes encontrar en la pestaña de comunidad de su canal. Aunque se cree que está trabajando en un nuevo cómic. El horario de estreno es la hora de cada país en la que se estrenará un nuevo video en el canal de Sniffling. Aquí les estaré dejando las horas de cada país. En cada episodio de su serie, Sniffling al inicio pone los personajes que protagonizarán el episodio. Un rasgo muy importante inspirado en Happy Tree Friends. Sniffling es un personaje ficticio inspirado en Sniffles de Happy Tree Friends. Este es el protagonista del canal. Cuando la serie de Sniffling estaba en desarrollo, se llamaba Happy Tree Friends, pero luego cambió el nombre a Sweet Forest Corpers por miedo a ser demandado. Sniffling tiene algunos canales secundarios. Uno es su canal secundario dirigido por él mismo. El otro es el canal de su robot Ward, el cual es de Ward obviamente. Y por último el canal de Clips, que está dirigido por Clips Sniffles, y yo le ayudo con los vídeos. Como su nombre lo dice, Sniffling Loquendero utiliza locuendo. Ya sea porque no le gusta usar su voz, porque no queda bien con el personaje, o por razones desconocidas. Las mini animaciones son animaciones con una duración bastante corta que a veces Sniffling coloca al principio de uno de sus vídeos. Antes Sniffling jugaba el videojuego llamado Roblox. En esta su cuenta se llamaba Anencra. Él ya ha contado la historia de su personaje, pero la volveré a contar. Espera, creo que no me acuerdo. Ya sé, salgamos por la puerta delantera. Debido a que encontró mi usuario y me mencionó algunas características de mi cuenta, también la página contenía una cómoda interfaz que aseguraba que el día había llegado. Luego me salió una carga, mis Robux llegarían en 24 horas, espere un día, luego me dijo 48 horas, espere, luego dijo 72 horas, espere, y luego 96 horas, y espere, nuevamente, fui timado, y es así como intenté crear una skin decente, usando los pocos recursos que tenía, así fue como este aspecto apareció. ¿Y qué más? Uno de los primeros conceptos de Sniffling fue apodado como Sniffling sin trompa. Se le apodaban así por el hecho de que su bufanda le tapaba su boca. Cuando se estaba desarrollando al personaje de Sniffling, este no tenía el pelo que este tiene en la frente. A lo largo de YouTube, Sniffling ha hecho varias colaboraciones con algunos otros youtubers. Desde la colaboración con Bloody Russell hasta la colaboración con el crítico mediocre. Team Sniffling es el servidor de Discord de Sniffling. Este es un lugar para hablar todos fans y hay algunos spoilers de nuevos episodios. Este ha sufrido varios problemas, pero ya lo veremos más tarde. Son algunos carteles para decorar el fondo que indican por dónde abunda un animal. Sweet Forest Corpers es la serie de Sniffling inspirada en Happy Tree Friends. Sweet Hills es el lugar donde habitan muchos de los personajes de la serie Sweet Forest Corpers. El nombre del pueblo se puede saber por las descripciones de los episodios o los carteles de fondo. En algunos episodios hay errores de animación. Yo apenas encontré uno, ya que no hay muchos. El error está en que Flaky tiene una raya en la panza. El episodio del nuevo integrante y el episodio del nuevo vecino son los episodios pilotos.
Un episodio piloto es un episodio de prueba para comprobar si a la gente le gusta tu proyecto. Sniffling se ha inventado varias placas ficticias las cuales consigue al llegar a una meta de suscriptores no existen y no son reguladas por YouTube. Significa One Year with A1. Es un evento que se celebra el 4 de julio, y A1 es un enemigo ficticio de Sniffling que probablemente nunca aparezca. La casa de Sniffling se muestra en un vídeo bastante antiguo llamado Tour por mi casa. Este es uno de los vídeos que más le costó a Sniffling. Simplemente trata de Sniffling mostrando su casa. El narrador es un personaje invisible que narra en algunos episodios, sin embargo, hasta el momento no ha aparecido aún, pero el narrador sería Foxe. La última crítica en el canal de Sniffling fue la crítica a YouTuber Coli. Antes hablé sobre Team Sniffling, el server de Discord oficial de Sniffling Loquendero. Pues una vez este sufrió un raid por parte de una ter del canal que no mencionaré. De fondo está el vídeo de cómo eliminaban el servidor. Los Easter eggs, como dice su nombre, indica que significa huevos de Pascua, ya que los huevos de Pascua se buscan. Los Easter eggs son cosas que están escondidas por el mapa. Santiago era el nombre de la cuenta de Brawl Stars de Sniffling. Pero ella no juega ya que dice que el juego ya es muy aburrido. La serie de Ward es una historia que comienza con Ward pidiéndole a Sniffles poder ir a Minecraft con su máquina. Sniffling lo hace y Ward se va al mundo de Minecraft y aterriza en el suelo. Esta serie cuenta con 10 episodios. Y termina con el pobre Ward muriendo por el ataque de un zombie. El mes crítico fue un mes en el que muchos youtubers criticaron a Sniffling. Luego de esto procedieron a hacer un team. Sniffling no ha revelado su cara oficialmente. Pero tiene un vídeo en el que sale en la vida real pero con una capucha que oculta su cara. A Sniffling le han ocurrido varios accidentes en medio de sus streams. Una vez mostró su cara por accidente. Y en otra ocasión intentaron robarle la cuenta en directo. Que ya no depende. Ay, no puede ser. ¿Qué está pasando? No soy yo. A ver, pero esa persona sabe tu contraseña. ¿Cómo sabe mi contraseña? What the fuck, bro. Vamos a hacer algo. A ver, vamos a... Ay, no quiero cortar el directo. No quiero cortar el directo. La ST Corp es la corporación en la que trabaja Sniffling. Esta se dedica a hacer robots de los cuales no se recibe ninguna queja. No se sabe mucho acerca de esta corporación, pero hacen robots desde 1946. Lo malo es que tienen unas reglas muy estrictas que tienes que cumplir. La corporación ST dejó de subir vídeos hace 10 días debido a algo que no sé. Pueden ir a ver el vídeo y poner subtítulos. En la descripción pone que es el final.